No nii, ma teen täna kõigepealt lahti Jesaja raamatu 43. peatüki ja loen sealt 19. salmist. Vaata, mina teen hoopis uut. See juba tärkab, kas ta ei märka. Ma teen kõrbessegi tee tühjale maale jõed. Mind austavad metsloomad, saakalid ja jaanalinnud, sest ma annan kõrbes vett jõgesid tühjal maal, et joota oma valitud rahvast. Rahvas, kelle ma olen enesele valmistanud, peab jutustama minu kiidetavust. Ja loen ka Johannes evangeeliumise 7. peatüki 38. salmi, kes usub minusse, nagu kiri ütleb, selle ihust voolavad elava vee jõed. Jõgedest räägib Jumala sõna palju ja täna on mu see selline pilt, mida olen saanud just jõgedest. See hakkab juba Eden aiast pihta. Eden aiast tuleb välja üks jõgi, ta läheb neljaks aruks ja seal on täpselt kirjeldatud, kuhu see kõik läheb. Ja Sekeli raamatus on kirjutatud sellest jõest, mis väljub seal templist ja mida see siis teeb, kui see jõgi voolab. Ilmutuse raamat lõpeb sellega, räägib taevasest olukorrast, samamoodi räägib, kuidas jõgi voolab ja sellepärast kallid nii see on. Et Jumala jaoks on need jõed on väga tähtsad asjad. Nüüd on nii, et Jumal on täna selle pildi annud meile, et ta teeb kuivale maale jõed. Vaata, jõed on sellised asjad, et meie neid ei korralda. Täna olime selle koha peal, kus Võhandu jõgi suumbub seal. Ja me nägime lihtsalt seda, Võhandu on seal juba nagu laiem, suurem, sest et ta on pikk, kõige pikem jõgi vast Eestimaal, nii kui ta peaks olema. Ja sellepärast jõed on huvitavad asjad. Ja inimesed elavad tegelikult jõekallastel. Inimesed on ära taibanud. Esekeli raamatus on samamoodi räägitud sellest, et inimesed taipavad ära selle, et kus koha peal on tervenemine, kus koha peal on elu ja sageli on see jõekallastel. Aga nüüd on niimoodi, et kallid, ma usun sedasi, et praegusel hetkel on siin selles maailmas küllalt neid kuivasid paikasid. Nii vaimulikus mõttes ja sellises võib-olla füüsilises mõttes ja mis iganes olukorras, kus tegelikult oleks vaja neid õnnistuste jõgesid. Ja sellepärast on see nii, et täna võtame usus vastu nagu selle sõna, et Jumal on see, kes teeb jõgesid. Nõukogude ajal taheti keerata Venemal need jõgesid pahupidi, et hakkavad kui teisele poole voolama, sest et miski pärast need kommunistid arvasid, et see oleks parem. Aga Jumal oli nad ühtepidi pannud voolama ja seda pidi nad ikka voolavad ja voolavad edasi. Ja ütleme, et need jõed on tähtsad ja olulised, noh, ütleme sellel maal kindlasti. Ja sellepärast on see nii, et aga täna ma tahaksin nagu seda usku sinus sütitada, et Jumal on võimeline tegema neid jõgesid meile, mida meie vajame. Ja vaata, nende jõgede voolu meie muuta ei saa. See ei ole tegelikult meie kontrolli all. See sõna, mis siit lugesin prohveti Jesaja raamatust, ütleb, et mina teen selle. Ma teen selle kuivale maale, ma teen selle suvalisse kohta, kuhu ma tahan selle, mina lihtsalt teen selle jõe. Ja vaata, see jõgi, see voolab sinna, kuhu tema tahab. Sest et see on Jumala, kes suunata ja plaanida. Kuningate südamete koha pealt, enne sõna ütleb seda, et kuningate südamed on nagu veeojad Jumala käes. Ja Jumal suunab ja keerab neid veeojasid siia ja sinna. Võib-olla kui jõuame pärast mõne sõna, nagu sellel koha pealt ütleme ka veel. Aga kiitus Jumalale, et me võime täna lihtsalt võtta nagu usus selle pildi vastu. Ma võtan mõne siukese pildi ikka kohe Jumala sõnast. Ja see kelle 47. Kui jõgedest juttu, siis kindlasti tasub seda pilti lugeda. Ja siin on räägitud sellest elustava veega allikast, mis templist välja voolab, 47 peatükk räägib seda lugu. Siis ta viis mu tagasi templi ukse juurde ja vaata, vesi voolas templi lävealt välja ida poole, sest templi esikülg oli ida pool. Vesi voolas alla templi parempoolse külgseina alt lõuna poolt altarit. Ja siis ta viis mu välja põhjavärava kaudu ja laskis mind minna väljaspoolt ringi välimise väraveni, mis oli ida pool. Ja vaata, vesi vulises parempoolsest külgseinast. Kui mees läks välja ida suunas, siis tal oli mõõdunöör käes ja ta mõõtis 1000 küünart ja ta laskis mind veest läbi minna ja vett oli pahkluudeni. Ja ta mõõtis taas 1000 ning laskis veest läbi minna ja vett oli põlvini. Ta mõõtis taas 1000 ja laskis mind läbi minna, vett oli niueteni.
ta mõõtis taas 1000 ja jõgi, millest ma ei saanud läbi minna, sest vesi oli kõrge, vesi oli paras ujumiseks, jõgi, millest ei saadud läbi minna. Me näeme lihtsalt seda niisugust pilti, mida Jumal prohet Ezekiel näitab ühest jõest. Ja kuidas see on? Kuidas jõgi tegelikult, noh, reeglina ta alati ongi niimoodi, ta hakkab vaiksemalt pihta, aga tegelikult ta läheb järjest suuremaks. Sageli on nii, et arujõed ja asjad, mis suubuvad kõik ühte kokku ja jõed lähevad aina suuremaks ja tavaliselt on see juba kuskil merre või järve suubumiskohal on ta üsna suur. Aga siin see pilt on veel teissugune ja siis, mis seal kalda peal hakkab sündima, see on väga oluline. Siis ta küsis, inimese poeg, kas oled seda näinud? Ja ta saatis mind ja tõi mu tagasi mööda jõe kallast. Ja kui ma tulin tagasi, vaata, siis oli jõe kaldal väga palju puid, siin ja sealpool. Ja ta ütles mulle, need veed voolavad idapoolsetele aladele ja jooksevad alla lagendikule ja jõuavad merre. Ja nende merre jõudes paraneb seal vesi. Ja põhimõtteliselt on see niimoodi, et Jumala sõnas on tegelikult see merepilt on sageli just rahvapilt. Ja sellepärast on see niimoodi, et see jõgi, mis peab templist välja voolama, see peab jõudma rahva sekka. See voolab ja voolab ja see läheb sinna, läheb rahva hulka. Ja kui ta jõuab sinna, kui see vesi jõuab merre, siis paraneb seal vesi. Ja kõik elavad hinged, kes liiguvad seal, kuhu need jõed iganes tulevad, virguvad ellu. Ja seal on väga palju kalu, sest kui need veed jõuavad sinna ja vesi paraneb, siis virguvad kõik ellu seal, kuhu see jõgi tuleb. Ja siis on nii, mis loen veel, siis on räägitud nendest kohtadest, kus voolu ei ole. Selle loeme ka 11 salm. Selle soised kohad ja mülkad, aga ei parane, need jäävad soolaseks. Sellepärast vool peab olema. Meie, kes me oleme Jumal omad, nii kui lugesime Johannese evangeeliumis seda, et kui me usume, nii kui kirju ütleb, siis meie ihust voolavad elava jõed. Jumal tahab seda, et meie kaudu toimuks vool, et me ei jääks nendeks soisteks, kohtadeks ega mülgasteks. Sellepärast Kristuse kogudus siin selles maailmas samamoodi ei tohi olla. See peab elama, see peab liikuma, see peab voolama siin selles maailmas. Ja nüüd on järgmine pilt on jälle see. Ja jõe ääres selle kaldal siin ja sealpool kasvab kõiksugu viljapuid. Nende lehed ei närtsi ja nende vilje ei lõppe. Nad kannavad vilja, igas kuus uudse vilja, sest vesi nende jaoks voolab pühamust. Nende vilja on toiduks ja nende lehed on terviseks. Ma küsisin issande käest, et mis see on, et viljad on toiduks ja lehed on terviseks. Siis on tuletas meeldus, et aga vaata, kui paljud igasuguseid lehtesid muudku teeks endale teete, tervise teed on tal kõik igasugu lehtide muudku sööte. Ja siin on samamoodi räägitud sellest, et need lehed on terviseks ka selles pildis. Ja sellepärast see ilus pilt täna, ma tahan uskuda seda, et meil on selliseks õnnistuseks. Me näeme seda, et see jõgi, see ei ole selline mingisugune õnnetuse jõgi, see ei ole mingisugune üleujutus. Jõgi. Seal on niimoodi, et seal oli paras ujumiseks, kus enam nagu jalad põhja ei ulata, lased lihtsalt sellel voolul kanda ja oled selles. Aga see jõgi oli oma sängis, see jõgi oli täpselt Jumala plaanides, kuhu Jumal oli planeerinud. Jumalal ei ole tegelikult juhuseid. Ja sellepärast on see nii, et meie võimalus on Eestimaal tegelikult vaata usu läbi siia paika need jõgesid tuua. Me vajame seda, seda toob need jõed, sellepärast, et tegelikult on vaja neid. Ja see on niimoodi, see sõltub tegelikult nendest inimestest, kes usuvad nii nagu kiri ütleb, kes tulevad, kiidavad, ülistavad Jumalat. Jumal asi on tegelikult need jõgesid pöörata ja saata. Ja sellepärast väga tähtis on see, et meie omaksime seda usku ja Jumal on see, kes tegelikult siis need asju on tegemas. Jõed on tegelikult väga võimas Jumala võimalus teha kõiksugu imesid ja asju. Ja ütleme, et see Egiptuse olukord, kui nad on seal Niiluse ääres, siis on see nii, et Jumal tegi kõiksugu imesid ka, mis puudutasid Niilust. Üks oli see, et kui seda vett võeti ja kuivale maale kallati, siis see vesi muutus vereks. Mis see siis oli? Küsisin samamoodi tissand. Ütlesin, et aga nende elu oli, nende patud olid veripunased. Nad olid nii palju patu teinud. Me teame seda, et seal oli see aeg olnud, kus visake neid lapsi sinna Niilusesse, üks niisugune tapmise ja hävitamise programm oli. Ja Jumal tahtis lihtsalt näidata, et vaata, selline see tegelikult on. Kui seda võtta ja välja kallata, siis see on just selline. Ja sellepärast Jumal tegelikult nende jõgede ja nende piltide kaudu näitab seda, mis olukordades vahest need asjad on. Inimesed võivad jõed ära rikkuda ja need võivad vahest muutuda niimoodi, et nad on haisevad ja koledad. Aga me näeme seda, et
et reeglina on selline asi, et need asjad muutuvad jälle taas ilusaks. Sest vaata, jõed on voolavad asjad. Kui saad allikast järjest tuleb peale, isegi Võrus korral aja, enam ei aise. Oli aeg võibolla seda, kus me tundsime seda, et kuule, et liiga palju läks sinna solki sisse ja aga nüüd ta on hoopis täiesti meeldiv, et ta siin linna vahel sellises mõttes on. Ja sellepärast on see niimoodi, et kiitus Jumalale, kus on see vool, kus ei ole need soised paigad, kus ei ole asi nagu seisma jäänud, kus voolab, seal on tegelikult on lootust. Ja sellepärast kiitus Jumalale. Aga nende jõgedega on ka niimoodi, et Jumal võib kuivatada, kus ta tahab. Ja Eelian Kriti jõe ääres, me teame seda pilti, kui Eelian seal teatud aeg, Jumal läkitab ise teda sinna peitu, teatud aeg on see jõgi, ta joob sellest jõest, linnud toovad tal seal süüa, õhtul ja hommikul sööb aga liha ja leiba ja jõest joob. Ühel päeval see jõgi kuivus ära. Ja sellepärast kallid nii, see on Jumala käes. Ja sellepärast ka selle vastu tegelikult me ei saa. See ei olnud mitte mingisugune õnnetus tegelikult ka, kui see jõgi seal ära kuivas. Kui see jõgi ära kuivas, siis tegelikult Jumalal oli Eeli jaoks järgmine paik ja koht oli valmis. Ja sellepärast ei ole mõtet istuda ka selle jõe ääres, mis on juba ära kuivanud. Meil ei ole mõtet ütelda nagu seda, et Jumal, me kindlasti tahame, et see jõgi jälle hakkaks voolama. Me ei saa seda nõuda. Ja sellepärast on see nii, et me peame leppima sellega, me peame nägema seda, et kuhu Jumal tegelikult need jõed teeb. Ja meie peame minema nende jõgede äärde. Rist Johannes oli Jordani ääres ja rahvas läks sinna. Nad läksid sinna selle jõe äärde ja lasid ennast seal ristida. Ja sellepärast on see, et kus voolab Jumala jõgi, kus on voolamas elav sõna, meil tasub tegelikult seal olla. Meil ei ole mõtet nende kohtade peal olla, kus on asi ära kuivanud ja kus enam nagu midagi ei ole. Ja sellepärast Jumal julgustab meid, et ta on tegemas jõgesid, aga meie peame need ka üles leidma, märkama, kus on need plaanid. Ja sest, et Jumal on neid asju korraldamas ja tegemas. Meie vahest inimeste, mõtleme seda, et need kasvusulised liikumised, need on nagu mingisugused jõed, kui täna selles pildis võrrelda. Jumal teeb uusi. Millegi pärast vahest on osa niimoodi, et kõike vanasid jõgesid päris ära ei kuivata. Aga vahest me näeme seda, et mõni kogudus lakkab sootuks. Mõni paik ja koht on täiesti lihtsalt lõppenud, enam seal ei ole, kunagi oli. Ja jäävad sellised mälestusmärgid. Neid on praegusel hetkel võib-olla siin maailmas tohutult palju tegelikult siin selles ütleme, kristlikus Euroopas, mis oli endistel aegadel. Kirikud on jäänud tühjaks, asjad muutuvad, lõhutakse neid maha, tehakse neid asju. No kiitus Jumalale, et meie praegusel hetkel siin Eestimaal sellist, nii sellist olukorda ka Jumala kodadel ei näe. Nad ikka veel kuidagi meil nagu püsivad ja mõnes paigas võib-olla kas või natukenegi vahest kord aastas või mõnikord aastas, kus käiakse koos, aga nad nagu ikkagi on. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et Jumal on tegelikult kõike neid asju nagu korraldamas. Ja tema eesõigus on, kui vana koht enam ei voola, siis ta paneb uue koha voolama. Aga meil tasub minna alati sinna allikale, meil tasub usaldada seda, kuhu Jumal nagu selle õnnistuse saadab, kuhu ta selle voolamise saadab. Sellega seoses on tegelikult, on ka need sajud. Ütleme, et jõed on, valdavalt on seotud allikatega, aga jõed on seotud ka tegelikult nende sademetega, mis tulevad. Me teame seda, et kui kevadel lumi sulab, siis on reeglina jõed on ikkagi suur veega. Kui on vihmased perioodid, siis me näeme seda, et jõed jälle muutuvad kõrgemaks, nende vool on suurem. Praegusel hetkel ütlevad, et Norras on niimoodi, et on olnud kuiva aega väga palju ja et kui nüüd vihmasid ei tule, siis nad on elektrikädas, sest et Norra teeb just üsna palju hüdroenergia baasil siis endale elektrit. Ja et kui jõed jäävad lahjaks, kui seal on vähe vett ja voolu, siis ei ole ka voolu, elektrivoolu. Ja nii, et lihtsalt see, ja on vaja sadusid. Ja sellepärast on see niimoodi, aga kuhu Jumal sajud saadab? See on jälle tema käes. Võtta need pilved ja need asjad, need ei ole absoluutselt ei ole meie käes. Isegi pilved võivad olla ja need ei tilgu vihma. Kui Jumal ei lase sealt need alla tulla, need pilved võivad sõita meist üle, me võime neid näha, aga sadu tuleb sinna, kuhu ta selle saadab. Ja sellepärast täna näed, meie oleme siin issand ees ja selle teadmisega, et Jumal, sinust sõltuvad kõik need asjad, kus on need jõed, sinust sõltuvad sademed, sinu käes on tegelikult kõik need asjad, mis meile nagu õnnistuseks tulevad. Ja sellepärast meie tuleme sind kummardama, meie tuleme sind teenima ja siis me võime uskuda seda, et Jumala käest tuleb meile see õnnistus, mida me vajame. Vaata, kui
kui jõed on võimsad, siis võtta tegelikult on nendes väga võimas tegelikult selline energia ja potentsiaal, mis, mida nad nagu kannavad. Ja sellepärast on see niimoodi, et kui Jumal need jõed teeb, siis nad saadavad korda seda, mida nad tahavad. Ja see on, ütleme, piibli algusest kuni lõpuni, nii nagu ma juba ütlesin, et Edenis ja vahepeal, mis on olnud, ja kuni ilmutuse raamatuni välja me näeme seda, et see on see asi, mida Jumal tegelikult kogu aeg on nagu tarvitamas. Ja nüüd on niimoodi, et praegu on see aeg, sain nagu sellise sõnaga issanda käest, et mitmed te praegusel hetkel saate nägema neid jõgesid, mida Jumal on tegemas. Sest et paljud on oma eluga praegusel hetkel kuivas kohas. Sest et see asi, mis on siin sellest maailmast üle käinud, tervet seda maailma loksutanud, paljudel inimestel on niimoodi, et noh, et ütleme, et elu on üsna sassi aetud kõige sellega, mis on nagu toimunud, plaanid on katki jäänud, asjad on muutunud, paljud on oma tööd ja asju kaotanud ja võimalusi kaotanud, sest et midagi on väga ringi mängitud. Ja aga nüüd see on Jumala võimalus tegelikult näha neid uusi võimalusi, mida tema hakkab tegema. Lootuseta inimesed, ütleme, et siin on praegu, see olukord on põhjustanud seda, et paljud inimesed on ennast lihtsalt ära tapnud. Enesetapud on lihtsalt toimunud sellepärast, et inimesed on jõudnud ummikusse. Nende plaanid on läbi kukkunud, nad on ehitanud ja teinud oma elu ja plaane ja nendel on kriipsu peale tõmmatud ja nad ei näe need lahendusi. Aga kallid, täna me oleme siin, kus me saame Jumala käest selle sõna, et võibki täitsa kuiv olla, vahet ei ole, aga ma teen kuivale teen jõed. Me saame oodata seda, et Jumal tuleb oma lahendusega. Jumal tuleb oma plaanidega, oma lahendusega. Meie asi on lihtsalt oodata ja vastu pidada. Sellepärast, et vaata, ta ütleb, et ma teen kuivale teen need jõed. Ja sellepärast on see mõni asi, noh, võibolla veel peab kuivama. Mõni asi võibolla veel su elus kuivab. Sa veel kuidagi ise niisutad. Kannad siin ämbriga vett peale ja püüad kasta ja teha. Aga Jumal ütleb, et kuule, et ma tahaksin teha kuivale need jõgesid. Ma tahaksin niimoodi, et kus sina tegelikult lõpetad. Ma tahaksin hakata seal sind aitama. Ja sellepärast on see nii, et täna see on see sõna, mis julgustab meid tegelikult nendes olukordades, kus meie jõud üle ei käi. Meie ei saa püha vaimu tööd, seda, noh, ütleme, ise korraldada. Tuul puhub, kuhu ta tahab. See on see sama pilt tegelikult sellest voolavatest jõgedest. Johannese 7. Jeesus rääkis Jumala vaimust, sest veel ei olnud Jumala vaim välja valatud sellisel moel. Ja sellepärast on see niimoodi, et meist ei sõltu see, kuhu puhub see pühavaimu tuul. Jah, me tahaksime, et ta puhuks meie kodudes. Jah, me tahaksime, et see puhuks meie kogudustes. Jah, me tahame, et ta meie linnades, külades. Jah, me tahame kõik seda. Aga sellepärast, kallid, me tuleme issanda ette ja me oleme siin teda usaldamas, et Jumal korralda sina neid asju. Inimesed prognoosivad üsna hästi tegelikult ilma. Ja noh, olen ise ka siin nagu jälginud vahepeal ikka, kui teed teatud töid, kus on vaja, et on kuivem ilm, vaatad, et kuidas nad on prognoosinud ja üsna hästi ja üsna täpselt lähevad sageli need prognoosid ka. Vahest on niimoodi, et kuule, et kella aegade kaupa, et millal see vihmapilvekene tuleb ja millal ta siin sajab ja siis vaatad, kuule, nii see ongi. Jeesus kiitis, ütles, et ilma nägu te oskate vaadata, seda te oskate ja sellega te saate hakkama. Vahest öeldakse seda, et noh, et kui millestki rääkida ei ole, et siis noh, räägime ilmast, et noh, niukene ütlemine käib. Aga teate, mis mul ütles sedasi? Aga kui te ilmast räägite, te räägite minust. Mina olen ju see, kes ilma teeb. Ja sellepärast on see niimoodi, et ära võta seda ilma juttu nii tühisena. Et see on, sest et kes räägivad ilmast, siis nad tegelikult räägivad Jumalast. Sest et see igapäevane ja kogu aegne õhtu tead või omikune ilmateade ja asi, mis muudku käib, siis see tegelikult on niimoodi, et hakka nägema seda, et inimesed vähemalt proovivad Jumal sinust rääkida. Sest nad räägivad ilmast. Nad räägivad sellest, kes tegelikult seda ilma teeb. Ja sellepärast on see niimoodi, et saa nagu rõõmsaks jälle, kui sa seda ilmateadet ka kuuled, siis sa näed, et vähemalt inimesed püüavad ära aimata, et mida see Jumal on tegemas, kuhu poole ta need jõed saadab ja kuhu poole ta need pilved keerab ja sellepärast nii ta on. No mis see siin maailm teeb? Praegusel hetkel ÜRO alles iluti käis koos üle hulga aja, nüüd terves aeg, kus nad julgenud käia. Nüüd ühe korra tuldi päris kokku. Hirmu juttu ajasid, no just, et hirmus asi on lahti ja ei tea, mis tegelikult saab. Aga teate, mis Jumal räägib sellest asjast, ütleb sedasi, et
et need , kes tulevad suurest viletsusest , need on oma rüüd valgeks pesnud . küll on hea , et siin selles maailmas on ühed viletsuse kuulutajad , aga me oleme selle juures tegelikult need , kes me kuulutame , et selle viletsuse keskel tegelikult Jumal on asju tegemas . Just on õnnistusi avamas ja see on hoopis nagu selline lugu . Egiptuses on , ütleme , rahval tõesti viletsus käes , rahvas ägab selle viletsuse all , aga Jumal läheb just siis sinna päästma sellel viletsuse hetkel . see rahvas tuleb seal väehulkadena välja ja nad tulevad eriliselt seal välja , nad tulevad sellise , kuidas ütelda , sellise Jumala soosinguga sellel väljatuleku hetkel . Kui nad on seal mere ääres , on eriline Jumala soosing , nad lähevad sellest läbi . Nad on kõrbes , on eriline Jumala soosing , sellepärast et Jumal toidab , joodab neid , hoolitseb nende eest kõiges tegelikult , juhib neid seal väga hästi . Ja sellepärast on see niimoodi , et Jumal tahab igas etapis meid ja siis oli lõpuks , oli vaja tõotatud maale minna . No seal nad hakkasid kartma . Ja sellepärast on see niimoodi , et ära karda Jumala juhtimist . Ära karda seda , sest et Jumal tegelikult tahab meid edasi juhtida . Ta tahtis oma rahvast juhtida tegelikult selle õnnistuste maale , ta tahtis juhtida sellele maale , kus tegelikult voolavad need jõed . See kuidagi väga huvitavalt oli öeldud , et seal need jõed voolavad nagu igas paigas , need voolavad orgudes ja need voolavad mägedel . Et see , kui noh , loed tõotatud maa kohta ja tõsi , need mägiojad on vahvad ja orgudes on tore , kui seal voolab . Ja sellepärast see oli Jumala plaan tegelikult viia oma rahvas sellisele maale . Aga selleks pidid olema need , kes lähevad . Selleks pidi olema , ütleme , preestrite jalg , kes astus seal Jordanisse ühel hetkel või oli , pidid olema need preestrid , kes läksid laekaga , läksid mere äärde ja astusid oma sammud sisse ja pidid olema esimesed , kes lähevad seda Jumala avatud teed mööda . Ja sellepärast on vaja samamoodi , et meie maal oleks , kes lähevad nende Jumala juhitud teede peal . See nõuab vaimulikke juhte meie maal , aga see nõuab ka peredel . see nõuab peredel praegusel hetkel , ma mõtlen just , et iga pere oskaks teha nagu neid õigeid sammusid , et kus on see koht , sest et vaata , kui tõotatud maa ära jagati , siis jagati ju täpselt need paigad ja kohad . See ei olnud kuidagi ükstapuha , vaid see otsiti välja , see määrati ära , igaüks pidi saama selle koha peale , kuhu ta pidi saama . Ja ei ole asjad muutunud , Jumal on plaaninud täpselt samamoodi , et kus koha peal on meie koht elada . mina tunnen rõõmu sellest , et elan Võrus , et elan siin ja ma leian sedasi , et see on olnud minu koht ja kui siin vahepeal aastate jooksul on olnud mingisuguseid kutseid ja mõtteid , et kuule , et võib-olla vaata siiapoole või sinnapoole , et tule kuskile teise kohta , ei ole kunagi nagu seda käsku olnud . Ja seda rohkem ma olen praegusel hetkel mõistnud ja teadnud sedasi , et see on see koht , kus Jumal tahab , et ma olen . Ja sellepärast kiitus Jumalale . Me peame olema tegelikult nendes paikades , mida Jumal meile ilmutab ja kuhu ta neid paneb . Ja kui me oleme selles , siis me saame kogeda sedasi , et kuidas kõige paremini need asjad tegelikult voolavad , Jumala tahe sünnib . Ja ka nüüd on nii , meie asi on tulla nüüd , ütleme , vee äärde , järgmine nagu selline mõte . Jumal teeb jõed , aga meie asi on leida üles need jõed . Meie asi on tulla sinna , kus on tegelikult õnnistused voolamas . Ja sellepärast oleme ka vaimulikult sellised targad inimesed , et me mitte nagu ei eiraks seda . Las Jumal teeb neid asju ja aga meie peame nagu sellele alistuma . Ja sellepärast kiitus Jumalale . Nüüd tulen korraks selle pilvede pildi juurde veel ka . Pilved ei tilgu ilma , kuidas ütelda , Jumala tahtmiseta . Jesaja seal 55. peatükis räägitakse , et Jumala sõna kuulutamise koha pealt , et nii kui vihm ja lumi tuleb taevast . Selleks , et midagi korda saata . Ja sellepärast on niimoodi , et Jumal annab meile selle sõna . tänasel õhtul on ta andnud sellise pildi meile nendest jõgedest kuival maal ja see on meile nagu selliseks õnnistuse kinnituseks , et meie ootaksime need õnnistused ära . ta läkitab selle sõna selles ootuses , et meie oskaksime selle vastu võtta ja et Jumal saaks seda tegelikult meie juures korda saata . Ja kõik need pilved ja asjad , noh , liiguvad väga täpselt , kui sealt ütleme , Vanas Testamendis näed , Aamose raamatus on öeldud , et ühele põllule sajab , teisele ei saja . Neid asju tegelikult korraldab mina . Vihma annan mina , väga selgelt on tegelikult , Jumala sõna räägib seda , ta annab varajase ja ta annab hilise vihma . Neid asju tegelikult annab tema , ta annab vihmasid õigel ajal . Ja tema on see , kes sulgeb taeva , samamoodi teeb . See sõna , mis ma sealt teise ajaraamatu 7. peatükist 14. salmist palveks nagu lugesin , kui on taevas suletud ,
siis tuleb paluda , tuleb minna issand ette ja siis ta avab tegelikult taeva . Ja sellepärast on see niimoodi , et need asjad on nii väga tegelikult on Jumala käes . Need lume ja rahe ja aidad on tegelikult , Hiobi raamatus on öeldud , et need on sõja ja võitluse päevaks , neid asju tegelikult issand hoiab . No seal oligi , Egiptuse nuhtlus , üks oli , rahe nuhtlus oli , see oli tegelikult täiesti see , mida Jumal oli teinud , sellel aastal oleme täpselt samamoodi näinud , oleme näinud neid rahesid ja värke ja neid tormisid ja vihmasid ja uputusi ja ujutusi , ka kõike , mis tegelikkuses on vahest just sellises mõttes ka Jumala poolt tarvitatud . ja nii , et kõik need asjad on Jumala käes . Samuel tegi ju sellise tunnustähe . Vaata , milline usumees oli tegelikult Samuel , ma loen selle lausa , see on esimese Samueli 12. peatükis . No Samuel oli natukene , noh , seal kurb , võiks ütelda ka , sest et ta vaatas sedasi , et rahvas teda väga kuulata ei tahtnud ja tahtsid kangesti endale kuningat . Ja see oli see periood ja Samuel peab sellise , noh , lahkumiskõne . ja vaata , selles lahkumiskõnes , no tal on julgus Jumala käest sellist asja teha ja see salmid 17 ja 18 on siit lugeda niimoodi . eks ole nüüd nisulõikuse aeg , aga mina hüüan issanda poole , et ta annaks äikest ja vihma . ja nii , siin on need , kes piiblis näeb , et on alla kirjutatud , et nisu koristamise ajal aprillis ja mais ei esinenud Iisraelis seal vihmasadu , seda ei esinenud . aga ta ütles , et nüüd on niimoodi , mina hüüan issanda poole , et ta annaks äikest ja vihma , et te mõistaksite ja näeksite , kui suur on issanda silmis teie pahategu . no tal oli sedasi , ta tahtis rahvale kätte näidata sedasi , et selle oma kuninga tahtmisega . no tegelikult see oligi niimoodi , et milles oli see küsimus ? põhimõtteliselt on ju alati see niimoodi , Jumal ütleb sedasi , et ega see ei ole inimese põlgamine , see ei olnud mingi Saamoili põlgamine , see oli tegelikult Jumala põlgamine . täpselt oli see niimoodi , Jumal ütles Moosesele ka , ah , mis sa tead , nad põlgavad mind , mitte sind . vahepeal nad tulevad küll sulle kallale , aga põhimõtteliselt on see niimoodi , et nad ju põlgavad tegelikult mind . ja nüüd on niimoodi , et Saamoil püüab näidata ka siis seda , et kui suur on issanda silmis see pahategude , mis te olete teinud , et te nõudsite enestele kuningat . ja Saamoil hüüdis issanda poole , nii issand andis sel samal päeval äikest ja vihma ja kogu rahvas kartis väga issandat ja Samueli . no vaata , seda ise ei tee , absoluutselt seda ise ei tee , mitte ei tee , kui Jumal ei ole selle asjaga kaasas . ja Jumal kinnitas sellel hetkel tegelikult seda Samueli sõna , et nii see ongi . ja sellepärast kiitus Jumalale , et Jumal tarvitab tegelikult väga selgelt neid vahendeid ja need asjad ei ole mitte mingisugused juhused siin selles maailmas . ilma issanda teadmata lubamiseta ei ole sellel aastal ka mitte midagi sündinud . kõik need tormid ja tuuled ja need hävitamised ja asjad ja kõik , mis on juhtunud ja sündinud , need on sündinud niimoodi , et Jumal on need tõesti lubanud . põhjuseid annab issand teada igas paigas nendele , kes seda küsivad . sellepärast , et vaata , kui need asjad nagu sünnivad , ma usun sedasi , et siis need tekitavad tegelikult küsimusi . Need tekitavad usurahval küsimusi , need tekitavad maailma inimestel küsimusi . ja see on , ütleb , et kes hakkavad otsima , ja nendele ma annan vastuseid . issand annab ka lahendusi teada , ta annab seda uut teed teada , kuidas tuleks edasi minna nendele , kes seda otsivad ja seda küsivad . ja aga issand ütleb edasi , et aga inimesed elavad tegelikult väga selliste nagu vaenlase nõuannete järgi ikka . ja see , kui sa elad vaenlase nõuannete järgi , see juhib sind üsna üha suuremasse segadusse ja vastuollu . aga ütleme , kes panevad issandale vastu , need niikuinii kukuvad läbi . Ja noh , ütleme , et kui need läbikukkumised tulevad , no siis tulevad tegelikult vabanemised . no näed , kui Nõukogude Liit kukub läbi , aga mis see oli tegelikult ? see oli , meil oli vabanemine . me kogesime sedasi , et kuule , vabaks läks , et no kuule , nii hea vaba on . täiesti selline uus situatsioon tegelikult tekkis . kui Vaaro kukkus Egiptuses läbi , no Iisraeli rahval oli vabanemine lihtsalt . ja sellepärast on see niimoodi , et ega me ei saa ka keelata sedasi nendel , kes elavad vaenlaste plaanide järgi . no nad peavad vahest minema nagu lõpuni välja selles oma rumaluses ja vastuolus ja oma arvamises , et mida nad teevad ja kuidas nad teevad , et lihtsalt , et tuleks nagu see mõõt täis ühel hetkel , kus on nagu kõik ja siis juhtub see , kus ka silmad avanevad , et see tee tegelikult ei viinud mitte kuskile ja küllap ka see olukord , mis on siin selles maailmas praegusel hetkel , see ühel hetkel lihtsalt kukub kokku . Keegi
inimene mulle just räägiti sedasi , ütles , et see juba ütleb , et märtsikuuks saab see jama juba mööda , mis siin praegusel hetkel on . aga siis nad püüavad veel niisugust nägu teha , et mitte midagi ei olnud . või nad õudselt meid aitasid . Et tahavad nagu sellest asjast kuidagi noh , kergelt niimoodi välja libiseda , kuidas on . tegelikkuses on siin nii palju tegelikult , mis on korraldatud ja mis ei peaks minema niisama inimestest mööda , vaid kus peaks olema selline , et kes tunnistab ja kahetseb , et see saab armu . ja sellepärast on see niimoodi , et hoopis sellised asjad . ja sest , et kui need asjad kukuvad kokku , siis jookstakse lihtsalt laiali . Kui Jumal näitab oma kätt , siis nendel ei ole mitte midagi teha . ja sellepärast nii ta on . ja vaata , kui see on tegelikult väga põnev aeg tuleb , kui need asjad kukuvad kokku , teate , mis siis juhtub , kui vaenlase plaanid kukuvad läbi , siis tuleb üks niisugune suur õnnistuste aeg Jumala rahvale . tead , mismoodi see tuleb ? See tuleb ühe huvitava sõnaga , riisumise sõna . kui Egiptusest ära tuldi , siis oli selline , et mis nad tegid ? Nad riisusid selle egiptlasi . See on teise Moosese 12:36. Nüüd järgmine mõte , mis ma täna räägin sedasi , et jäta meelde sedasi , et mida Jumal tahab teha . ta tahab meid õnnistada . Siin praegu see viimase templi aeg on suurem õnnistuse aeg ja sellepärast ära lase seda mõtet ka praegu endast mööda . Nüüd teise Moosese 12:36. Issand oli rahvale armu andnud egiptlaste silmis ja need nõustusid , nii et nad riisusid egiptlasi . Ühesõnaga , nad käisid , küsisid , eelmine salm ütleb sedasi , hõbe , kuldriistu ja riideid ja nii , nagu seal oli õpetatud neid , seda nad tegid ja seda kõike nad said . Nüüd ma vaatasin sõnast üsna palju kohti , neljas Mooses 31:9 , ma ei hakka kõiki lahti tegema , seal on räägitud sedasi , kuidas midjanlasi riisuti . Siis kuidas Joosua raamatu 8:27 räägib sellest , kuidas Aid riisuti . me teame , et esimene hetk oli niimoodi , et Ai vallutamisega läks halvasti , aga kui nad tegid seda Jumala juhiste järgi , siis on räägitud sellest jälle , et kuidas nad võtsid tegelikult saaki . kuidas nad võtsid need karjad ja kuidas nad seda tegid . Jumalal on , tegelikult on strateegiad , ta õpetab tegelikult väga oma rahvast ka , kuidas millalgi peab käituma . ma võtan Joosua 11. peatüki , võtan lahti . Joosua 11 , seal on räägitud samamoodi , kuidas Joos on seda maad vallutamas ja ka 14. salmis on selline nõuanne , kus ta õpetab seal neid samamoodi riisuma seda varandust kokku ja kõik neist linnadest saadava saagi ja karjad riisusid Iisraeli lapsed endile , lüües mõõgateraga maha ainult kõik inimesed , kuni need olid hävitanud ja jätnud alles ainsatki hinge . aga kuidas see ennem oli ? Issand õpetab seal 6. salmis 11:6 , et raiu katki nende hobuste õndlad , põleta tulega nende sõjavankrid , seal olid täiesti konkreetsed strateegiad , mida tegelikult pidi nagu tegema , et noh , et ütleme , et asjad nagu läheksid nagu korda . no ütleme , et kes mäletab helisevat muusikat , et kuidas nunnad oskasid süüte poolegi varastada auto pealt ära , et need autod sakslastel sõita ei saaks , et Jumal annab tegelikult noh , mingisugused lahendused . vaata , seal on niimoodi , et lähed selle auto juurde , teed selle asja ära , nende vankritega , need vankrid lõhud lihtsalt ära , need on vaja ära teha , hobustel need rakmed tuleb katki teha , et siis nad ei saa neid vedada ja kogu lugu . Et me näeme sedasi , et Jumal on tegelikult oma rahva poole peal tegelikult õpetamas , tegemas . kui Taavet oli võitnud Goljati , mis siis pärast seda juhtus ? Nad lähevad saaki riisuma . Ma täna kammisin seda või ma ei tea , eile või kunagi ma kammisin seda piiblit läbi selle riisumise koha pealt , kuidas Jumal tegelikult seda õpetab tegema ja kuidas ta võimaldab tegelikult oma rahval seda teha . ja sellepärast on praegu see selline vaenlasega vastuolu aeg , on tegelikult see aeg , kus Jumal lihtsalt annab need õnnistused . sest et noh , nii kui Agai raamat ütleb , et paganate rikkused tulevad , sest praegusel hetkel nad kuskile neid korjavad ja koondavad , neid rikkusi . aga Jumal ütleb sedasi , et hõbe ja kuld on minu . ja sellepärast mina tegelikult valitsen tegelikult nende asjade üle . ja sellepärast nii see on , et lihtsalt Jumal võtab ühel hetkel ja jagab need asjad täiesti ringi . nii et Taaveti võidu järel Iisrael röövib seal viliste , riisub kogu nende leeri paljaks . Issand lööb etiooplasi , teise ajaraamatu 14:13 , kus on räägitud , see oli kuningas Aasa ajal . seal oli miljon etiooplast oli kallale tulnud . ja nüüd on niimoodi , et Aasa hüüab Jumala poole , et aita nüüd seda jõuetut nende tugevate vastu ja põhimõtteliselt on niimoodi , et Jumal tuleb
oma lahinguga sinna vahele ja nad riisuvad seal väga palju saaki ja saavad sedasi. See, kuidas Jumal aitab süürlaste leeri riisuda, see on teise kuningate 7.16, selle koha teen ka lahti. Sest et vaata, kui sul usku praegusel hetkel ei ole, ilma sa jääd. Sellepärast, et midagi teha ei ole. Ilma usuta on võimatu Jumalale meelepärane olla. Ja see on see Süüria piiramise lugu, kus asi on väga kriitiline, nälg on väga suur, koledad teod sünnivad seal. Ja nüüd on niimoodi, et kui siis lõpuks prohvet teeb oma suu lahti 7. peatükki alguses ja siis prohvet Eliisa ütleb, et kuulge issanda sõna. Nad ütleb issand, homme sel ajal maksab Samaaria väravas pool külimatu pent jahu ühe seekli ja külimite otteri ka ühe seekli. Me elame praegu sellises ajas, kus no ütleme, et me võime kuulda mingil määral seda, et asjad lähevad järjest halvemaks. Me kuuleme seda, et Inglismaal on toidupuudus juba, see on elektripuuduse pärast ja tosad tehased on kinni pannud toidutehased ja värgid ja igasugu asju kuuled, mõtled, imestad ja mõtled. No see on see rohepööre, mida tehakse, sellepärast, et elektrijaama hüvitatakse ja tehakse ja siis tuleb välja seda, et pole nagu millegagi teha. No mis siin on see lugu? Mõistus on lihtsalt ära võetud. Sellel samal ajal tehakse elektriautosid ja vahepeal pole elektritki, tead, ja mõtled, mis asjad te teete, et pange need asjad kuidagi ritta. Aga paraku me näeme, et siin me elame siin selles maailmas. Vaata, ilma Jumalata see tarkus ongi tegelikult üks suur rumalus, sellepärast apostel Paulus ei eksinud üldse. Ja saeraamatus lugesin sedasi, et Jumal pöörab selle tarkuse, pöörab jõleduseks lihtsalt ja see, sellepärast no paraku ta nii on. Ja nüüd on niimoodi. Ja siis tuleb usumees, ütleb, et kuule, et asi on väga kehva. Eliisa tuleb, ütleb, et aga homme. Ja sellel samal ajal Samaaria väravas on pool külimitu peent jahu ühe seekli ja külimitotru ka ühe seekli. No nii. Siis kostis pealik, kelle käele kuningas toetus, Jumala mehele ütles, vaata isegi, kui issand teeks luugid taevasse, kuidas see küll võiks sündida. Aga ta vastas, siis Eliisa vastab talle. Vaata, sa näed seda oma silmaga, kuid sa ei saa seda süüa. Ja me teame sedasi, et see juhtub ka, aga ma loen siit 16. salmist, et nüüd kui siis Jumal lasi kuulda seal hobuste irnumist ja ma ei tea, mis ta seal kuulda kõike lasi, eks, kuidas vankrite mürinat ja hobuste irnumist ja suure väeulga kära ja 6. salm räägib sellest, eks, ja siis Süüria leer kõik põgeneb ja nad jätavad maha kõik. Nii nagu Afganistanist põgenedes praegusel hetkel jäeti maha kõik. Ühtegi liitlasriik ei ole nii palju aidatud, kui palju jäeti sõjatehnikat Afganistani maha. Tead, praegusel hetkel suur takutuli oli taga, joosti sealt lihtsalt minema. Lihtsalt lasti kuulda, et paistab seda hobuste irnumist ja ära nad sealt tuli. Ja me näeme seda, et sellised asju sünnib ja sünnib järjest. Sünnib ka meie päevil neid asju. Ja nüüd on niimoodi ja siis läks rahvas välja ja riisus süürlaste liiri 16 salm. Ja seetõttu maksis pool külimatu peent jahu ühe seekli ja külimit otri ühe seekli issanda sõna kohaselt. Ja kuningas oli paigutanud selle pealiku, kellele ta toetus värava ülevaatajaks, väga raske koha peale, kui rahvas on trügimas, teda pandi värava valvuriks. Ja aga rahvast allas ta väravas surnuks. Nõnda nagu Jumala mees oli öelnud. Kõneldes siis, kui kuningas tuli tema juurde, sest kui Jumala mees oli kuningaga rääkinud, öelnud, homme sel ajal maksab Samaaria väramas külimitu otri ühe seekli ja pool külimitu peent jahu ühe seekli, siis ta ei uskunud seda ja selle tõttu see sündis just sellisel moel, et ta oma uskmatuse tõttu tallati surnuks. Ära kaota oma soolasust, jääd inimeste tallata. See on, ütleme, Jeesus ütles sedasi, et see sool ei kõlba mitte kuskile mujale, kui visata välja ja lihtsalt tallata. Ja sellepärast on nii, meid ei ole kutsutud sedasi, meid on kutsutud selleks, et me astuksime kõige vaenlase vähe peale. Ja meid on kutsutud olema usus, meid on kutsutud sedasi, et me usume sedasi, et Jumal teeb tühjale maale jõed. Meid on kutsutud selleks, et me usume sedasi, et Jumal tegelikult tasub kõikide need olukordade ja aegade eest, sest tema on see tegelikult taastab. Me oleme need, kes me käime, nagu Paulus ütleb sedasi, et me käime selles võidu käikus kaasa. See on hoopis sedasi, et see on nagu see pärast lahingud, triuh. Seal on selline, et meie kõnnime seal võitjatena. Me ei ole seal mitte mingisugune vallutatud orjade kari, keda järgi veetakse ja näidatakse, et keda võideti. Vaid meie käime võitjatena selles võidu käikus kaasa, sest et issand on seda just nõnda plaaninud. Ja see on nii, mille pärast need asjad niimoodi on. Mille pärast Iisrael saab Egiptusest välja, sest nad olid lepingus Jumalaga. Jumal tuletas oma meelde oma lepingut Abrahami, Iisaki ja Jakobiga.
ta tuletab meelde oma lepingut, ma pean oma lepingut pidama. Kallid, me oleme lepingurahvas, me oleme tulnud Jumala juurde, me oleme uude lepingus astunud, me oleme lihtsalt Jumal omad, me oleme tema omad, me oleme lepingus. Ja sellepärast on see niimoodi, et need asjad sünnivad selle tõttu, et Jumal on need asju tegemas omadele. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et need asjad on sündimas. Ja see on meile praegusel hetkel võimalik. Ja sellepärast ole usklik, et sa võiksid neid asju lepingu järgi ka saada. Lepingud või need võidud tulevad neile, kes toetuvad Issandale. Kes on temaga käimas koos selles võidukäigus? Need asjad kuuluvad tegelikult meile. Meie, kes me kiidame ja räägime sellest Jumala võimsusest, kes me oleme uskumas. Kallid, see on nii tähtis tegelikult, et me oma usku ära ei kaota. Me näen seda, et me kasvatame oma lapsi ja lapselapsi ja teate, ka lapsed on ka tegelikult väga siirad usus. Ja sellepärast on niimoodi, et püsime usus, kinnitame üksteise usku, palvetame. Ja sellepärast, et meil on võimas Jumal, meil ei tasu tegelikult oma usku kaotada. Sest et vahest võib tulla tegelikult selline tunne peale, et kuidas need asjad kõik sünnivad. Nii nagu seal ütleme see kuninga pealik, kes seal oli, et nagu Jumal ka teeks taevasse luugid. No me ei tea, kuidas Jumal kõike need teeb. Me ei tea, kuidas Jumal jõgesid teeb. Me ei tea, kuidas Jumal vihmapilvesid saadab. Taevas võib olla täiesti selge. Ainult lõpuks on üks mehe kämmal. Mis on taevas? Ja siis eile ütleb, Ahabile kuule, rakend hobused ette, pane ruttu minema, suur sadu tuleb, sest et üks rusikasuurune pilv on taevas, et lase ruttu jalga. No see tundub seda, et no mis jutt see selline on, eks? Aga need asjad on tegelikult, sest et vaata see suur sadu tuleb ja sest need asjad on tegelikult Jumala käes, sest Jumal on kõik võimas, Jumal on kõige hoidja. Mitte midagi ei ole temast üle. Ja sellepärast on niimoodi, et ärge laske endid petta sellest, mis on siin selles maailmas. Ja sellepärast kiitke minu võimsust igal hommikul, sest ma olen seda. Ja ma olen valmis võimsasti aitama neid, kes minule toetuvad. Ja sest et praegu on eriliselt hea aeg minule toetumiseks, sest et kuidagi mingisugused toed on nagu alt ära kadunud ja mingisugused tugesed meile nagu pakutakse, aga meil on eesõigus ja võimalus, et me jääme kindlaks sellele ühele, kellele me tahame toetuda oma Issandale. Ja see on üks õige tugi, see on üks õige alus ja see on meie Issand. Ja see on valiku aeg, mida me praegusel hetkel teeme. See on valik, kuidas meie käitume. Võtta, see on niimoodi, et see pruut kogudus, millest ikka räägime ka, see on räägitud, võtta, et neitsid on seal ootamas. Need on väga truud ja tegelikult ustavad. See maailm on selline, nagu Piibel räägib sageli, ütleb, et need uuravad ringi iga puual. Kõik, võtta, see truudus ja ustavus, mis Piibli mõttes on, ma ei räägi ainult see mingisugusest ooruspattudest. See piibli mõttes on just, et kas me oleme ustavad Issandale. Jumal alati on niimoodi, et vaata, kui inimesed ära taganevad Jumalast, ta võtab seda kui seda lepingu rikkumist, abielu rikkumist, ta võtab nagu seda sellisel moel. Ja sellepärast ta ootab seda, et meie jääksime ustavaks. See langenud maailm siin ümber ringi ja need, kes elavad selles pimeduses, need peavad need usulludeks. Täna samamoodi, me olime me koguduse venna matusel täna, kelle täna sängitasime mulda. Noorest põlvest 12-aastasest poisist kuni nüüd 89 ja pisut peale, mis ta oli usus, lahkub võitjana usus. Tore on. Seal aua peal sõna võtja üks, kes ütleb seda siin. Et vend oli selline, kes kutsumas tegelikult inimesi seal ümber kaudu väga ja siis usuulludeks peeti. Aga see usul on võitja tegelikult. Sellepärast, et tema jõudis võidule selliselt, sest et vaata, teised võivad mõelda, kuidas nad mõtlevad, sest nad lihtsalt seda aru ei saa, sest nad mõtlevad sedasi, et mis sellest Jumalast ka kasu on. Aga tegelikult sellest Jumalast on väga palju kasu. Jumal küsib profeti kaudu, et aga mida leidsid, ütleme, ta küsib Iisraeli koha pealt, et mis põhjuse nad leidsid, et minust taganeda? Mis puudu jääk oli minul? Kui siis niimoodi hakkad mõtlema seda, et no mis puudu jääk on Jumalal? Need inimesed, kõik, kes te olete Jumala juurde tulnud, kui tuleb selline mõte ja pähe vahest, et jätaks selle Jumala. No siis tee see selgeks. No mis puudu jääk on Jumalal? Siis nüüd endale ka see selgeks. Ära usu nagu seda saatana pettust, et asjal ole mõtet. Ma usun seda, et kui sa hakkad seda nagu läbi mõtlema, siis sa leiad, et kuule sellel asjal ju ei ole mõtet. Sellepärast, et see on puhas pettus, millega tegelikult on siis kurat saanud hakkama, kui ta on mõtted suutnud rikkuda.
sest et Jumal on see tõeline allikas ja sellepärast meil ei ole mõtet teha siin selles maailmas neid pragulisi kaebusid, sest et vaata, neid kõrvalmõjusid me ei jõua kinni mätsida, mis on siin sellel, nendel maailma abidel praegusel hetkel. Sest meil on see tõeline allikas, milles me võime olla ja sellepärast meie lahendus on tulla selle juurde. Nüüd täna näed, oli tore. Ülistuses olid need laulud, kus me laulsime samamoodi, et me issand on see algus ja nots, aga see tähendab, ta on ka kõik vahepealne, mis on. Kogu meie elu on tegelikult issanda käes. Olen igal päeval teie juures ja sellepärast on kiitus Jumalale, et võime teda usaldada. Ja koos issandaga me oleme hoitud, me oleme juhitud, me oleme toidetud. Jumala poolt on meile täiuslik hoolitsus, külluslik hoolitsus, ülevoolav. Need ei ole lihtsalt ilusad sõnad, mida meie räägime. Ja issand tuletas mulle nagu meelde, et vaata need vana testamendi kõik ilusad nimed, et Jehova Rahva ja El Shaddai ja järjest ja ma hakkasin mõnda nagu meelde tuletama. Aga siis Jeesus tuletab meelde, aga ütleb, et aga minu nimi on üle kõige nimede. Täna laulsime ka seda nii hästi, need laulud läksid täna kokku. On üks nimi, meil ei ole, no ütleme, et kui me ei oska kõiki neid vanatestamendi Jumala nimesid ütelda, siis ütle Jeesus. Selles on nimes kõik nagu kokku võetud, ta on üle kõigi nimede. Selles me saame kõik need õnnistused kätte. Muidu me seal nagu selle ühe nimega kaupa selle, nagu need õnnistusi õpime. See on ka hea, kui seda teeme. Aga Jeesuses me saame selle kõik kätte, sest temas on nagu võetud see kõik kokku. Ja nii ta on. Nüüd räägin selle ka ära ja siis loeme natuke veel piiblit lõpuks ka. Nüüd on nii, et ma küsisin selle küsimuse, et kuidas on nende kuningate südametega? Et kuidas need on nagu veeojad issanda käes? Ja need on vahest niimoodi. Vahest on need veeojad õnnistuseks, vahest on need õnnetuseks. Ja sest, et vaata, kuningate südametes on nagu see suurem potentsiaal. Meie mõju, noh, meie ehjust voolavad ka, meil on nagu oma võib-olla selline mõju väli, kus me nagu ulatume ja kus on, aga kuningad mõjuvad tervele rahvale ja sellepärast ja rahvastele ja naaberrahvastele sageli ja sellepärast on see niimoodi, et nende südametes on palju suurem potentsiaal. Head kuningad on nagu õnnistatud jõed ja kus rahvad saavad elada ja aga samas võib olla see, kus tegelikult sattutakse nagu ka selle kuninga südamest tuleva veha alla. Rooma 13. peatükis, mis on öeldud meil sedasi? Need ülemused on selleks, nad ei kanna mõõka asjata. Nad on headele kiituteks ja kurjadele nohtuseks. Ja sellepärast Jumal tarvitab tegelikult kuningaid täpselt selles mõlemas asjas. Ta tarvitab neid siin selles maailmas. Ta on andnud selle valitseva positsiooni nende kätte ja sellepärast me peame nagu sellega arvestama. Ja Jumal niimoodi tarvitab. Muidugi see on niimoodi, et on osad kuningad, kes ei ole Jumala teenistuses, kes on saatana teenistuses. Me teame seda, et apostel Paulus, kui ta seal läheb kuulutama rääkima, siis ta leiab seda, et vaata, seal on kuningale on seal nõuandjaks, on sellele maavalitsejale, ütleme, seal nõuandjaks hoopis mingis on nõid. No ütleme, et hoopis eksitam asja petmas. Ja siin selles maailmas on praegu kindlasti on ka neid, kes on otseselt tegelikult nende nõiduslike ja valede asjadega, kus nad võtavad nõuandeid. Jumal tahab, et kuningad oleksid tema käes ja tema tarvitada, kurat tahab, et tema tarvitada oleks. Ja sellepärast on niimoodi, ja kristlastel on vahest on see nagu sassis. Ma ütlen sedasi, et küsi parem Jumala käest, et kuule, kus see kuningas on? On ta sinu oma või on ta kellegi teise oma? Sellepärast meil ei ole mõtet petta ennast, sellepärast, et need kuradi kuningad, need tulevad sama moodi, ütlevad, et Jumala sõna ütleb, et sa pead kõigele valitsusele alistuma, sa pead minu valitsusele alistuma. Ei ole. Sõna ütled kuradele, vaata sinule ma seisan vastu, sest et Jumala sõna ütleb seda, et sinule tuleb vastu seista ja sa põgened mu juurest. Aga me alistume ainult Jumalale ja sellepärast. Ja mis on meil öeldud? Kui kuningatel on juba selline lugu, et noh, nemad võivad alistada ühele teisele, sina samamoodi võid. Sa võid anda oma ihuliikmed üle kohturelviks patule, aga sa võid anda need Jumalale meelepäraseks ohvriks. See võimalus on kõigil meil tegelikult teha õiget ja vale asja. Ja sellepärast need variantid on tegelikult piiblis kirjas ja olemas kõik meie õpetuseks. Ja sellepärast on see niimoodi, et ühes sajandist võiks ütelda piisas. Vaata, Uus Testament on nagu selline, kuidas ütelda,
niisugune ühe sajandi lugu, isegi veel lühem kui ühe sajandi lugu võiks ütelda. Või ütleme, et sellise ühe inimpõlve lugu võiks kui nii ütelda. See on nagu selliselt, et vaata, Jeesus sündis, kasvas, tegi oma teenistuse ja siis on pisut aega veel seal, ütleme, koguduse lugu ka. Ühe teatud ajan, sajandi keskpaigas enam vähem olid, kõik need lood ju enam vähem sündinud, millest seal kirjutatakse ja räägitakse. Sellepärast, et vaata, selles ühes perioodis sünnivad kõik asjad ära. Ja vaata, meie kõikide elude ajal sünnivad need samasugused asju. Sellest on tegelikult on piisav meile. Me saame õppida sealt. Sellepärast, et meil on ka, on paremaid aegu, on raskemaid aegu, on neid aegu, kus ei kiusataga, on neid aegu, kus kiusatakse. Ja on neid aegu, kus käivad Jumala profetid, on neid aegu, kus käivad vale profetid. Ja sellepärast kõik need asjad käivad üle. Ja sellepärast on, meil on lihtsalt võimalus õppida sellest, mida Jumal on meile oma sõnas jätnud ka. Ja nüüd lihtsalt mõned sellised mõtted, mis sain selle juures veel ka. Tõde on karmi masi. Valeprofetid jutud on sellised, noh, ütleme, valeprofetid jutud on tead, mis moodi, kaks juttu. Ühed on meelitavad ja teised on lihtsalt vastikult hirmutavad. Tead, a Jumala jutt on selline, ei ta meeliti ja ei ta hirmuta. Ta ütleb lihtsalt tõde. Ja sellepärast me tunneme nagu selle asja niimoodi ära. Kus on sellist lihtsalt siukest hirmutust? Seal on kurat tegelikult selle hirmutusega tegutsemas. Ja või kus on meelitus, seal on samamoodi on kurat tegutsemas. Jumal ei meelita, Jumal ei hirmuta, vaid Jumal kuulutab tõde. Ja vaata, kellel on kõrv kuulda, siis need võivad tegelikult seda kuulda. Ja sellepärast kiitus Jumalale. Nüüd võtame lõpetuseks natuke lugeda Jumala sõna. Ja ma võtan selle, kus see tänane jutlus nagu alguse sai, ja saja raamatu 43. peatükist ja 44. peatükist, ja no võtame siit neid kohti lugeda. Võtan ja 143. peatükki lahti ja mõtlen ka seda sulle, kallis inimene. Me oleme siin eestikeelset piiblit lugemas ja me vajame väga teiste tõlgete tuge, ütlen seda, mina loen noh, kõige rohkem võib-olla venekeelsete tõlgete kaudu juurde, et aru saada, et kellest ja kuidas on juttu ja et need mõtted tuleksid paremini välja. Ja sellepärast tasub selleks võtta seda aega ja vaeva, mida paremini sõna lahti läheb, on hea. Aga nüüd 43. peatükist loeme. Aga nõnda ütleb nüüd Issand, kes sind Jakob on loonud ja kes sind Iisrael on kujundanud. Ära karda, sest mina olen sind lunastanud, ma olen sind nimepidi kutsunud ja sa oled minu päralt. Vaata, siin on väga palju ilusat öeldud. See on kõik tegelikult meie kohta ka. Issand on meid loonud, Issand on meid kujundanud, ta on meid nimepidi kutsunud. Ta on igat ühte meid, kes me tegelikult päästmisele tuleme, ta on meid nimepidi kutsunud. Või teises tõlkes on veel öeldud sedasi, et ta on meid nimetanud, ta on meile nime andnud. Siis on tõotus meile, kui me läheme läbi vee, siis ma olen sinuga. Kui sa lähed läbi jõgede, need ei uputa sind. Kui sa käid tules, siis sa ei põle. Lehke kõrveta sind. Ja siis on räägitud sedasi, et kui kallid me tegelikult oleme, neljas salm, et sa mu silmis oled kallis, jauline, et ma sind armastan, siis ma annan sinu asemel inimesi ja sinu inge eest rahvaid. Mõtlen, et meie jaoks on võib-olla see on nagu selline nagu üle mõistuse, meie nagu, aga Jumal võib seda, sest ta on püha ja õiglane. Ja läheme edasi, 7. salm. Kõik, keda nimetatakse minu nimega ja keda ma oma auks olen loonud ja kujundanud ning valmiks teinud. Teate, kallid, kui Jumal on meid päästnud, tegelikult me oleme tema auks. Ta tahab, et meie jutustaksime tema kiidetavust. Ta tahab seda, et tema teod oleksid nähtavad. Siin täna ka rääkisin lihtsalt sedasi, no lihtsalt ühte sellist asja. Ühest inimesest tuli juttu. Ma ütlesin, et ta oli omal ajal oli koguduses. Sellepärast ta praegu neid suuri tegusid teeb. Tas on see potentsiaal tegelikult, mida Jumal on tasse annud. Ja ma ütlesin, et paljud inimesed tegelikult, kes on õnnistuseks meie maale, need on saanud tegelikult seda õnnistust Jumala käest. Nad on käinud ärkamistest läbi. Osad on võib-olla praegusel hetkel ei käi tühjagi koguduses. Aga põhimõtteliselt me näeme sedasi, et kus on iganes Jumala käsi natukenegi puudutanud inimesi, siis kus on Jumal kujundanud, seal tulevad õnnistused esile. Nüüd on niimoodi, et vaata, mis järgmine salm ütleb. Too välja pime rahvas, kellel on siiski silmad. Ja kurdid, kellel on siiski kõrvad. Ja sellepärast Jeesus rääkis julgesti. Ütles, et kellel on kõrvad, kuulda, see kuulgu. Ja ta oli täiesti kindel, et kõikidel kõrvu ei ole.
Ja see on niimoodi, kallid, ma ütlen sedasi, kes sina kuuled seda, et kui Jumal on rääkimas, sul on need vaimulikud kõrvad ja kõikidel ei ole. No lihtsalt ei ole. Ja sellepärast on ta niimoodi ütles, et välja tulevad tegelikult need inimesed, kellel on kõrvad. Ja välja tulevad need inimesed, kellel on silmad. Ja sellepärast on see niimoodi, et jah, me kuulutamegi sellepärast siin selles maailmas, et kätte saada neid inimesi, et nad tunneksid ära. Kuule, kui need sääsedki tunnevad ära üksteise pinnina, tead, et nad ei paaritu ka mitte kellegi teisega, täpselt selle oma surinaga peavad kokku saama, mitte mingisugust teist ei tohi olla. Ja täpselt on niimoodi, et kui Jumal ajal kostub, siis on niimoodi, et need, kellel on need kõrvad, need kuulevad. Ja kiitus Jumalale, et Jumal nendes asjades ei eksi. Kõik paganad on kogunanud ühte ja siin on nii, et Jumal ütleb, et las kogunevad. Ja kes neist saaks jutustada niisugused asju ja kuulutada neid endisi sündmusi? Paganad arutavad ja räägivad seda, kuidas see maailm on loodud või mis iganes. Jumal on meile need asjad ilmutanud ja teada andnud. Ja sellepärast on see niimoodi. Toogu nad oma tunnistajad ja õigustagu endid. Las need kuulda ja öelda, et see on tõsi. Tegelikult siin võiks veel ütelda seda, et las nad saavad kuulda, mis on tõde. Ja siis issand ütleb, et te olete minu tunnistajad 10. salm. Minu sulane, kelle ma olen valinud, et te teaksite, usuksite minusse ja mõistaksite, et mina olen see. Enne mind ei ole olnud ühtegi jumalat ja ei tule ühtegi pärast mind. Mina olen issand, ei ole muud päästjad kui mina. Ja sellepärast kallid, me oleme selle issanda juurde tulnud. Ja kui Jumal on tegutsemas, kes saaks seda takistada, 13. salm lõpeb sellega. 15, mina olen issand, olen teie püha, mina olen Iisraeli looja, olen teie kuningas. Ja siis räägitakse, kuidas ta tegi seda merreteed ja siis me lugesime neid salmisid, kus tehakse need kõrbesse need teed, tühjale maale need jõed, need asjad ja antakse vett. Need salmid tulid vahepealt ja siis on räägitud, mida Jumal teeb. Ta ütleb sedasi, et noh, te ei ole hästi toonud ohvreid, te ei ole, noh, ütleme, niimoodi mind teeninud, aga issand 25 salm, aga mina olen see, kes kustutab su üleastumised iseenese pärast. Ta saadab oma poja, ta saadab lahenduse niimoodi. Mina olen see, kes ei tuleta enam meelde meie patte, ta ei pea neid meeles. Tuleta meelde käige mise, kes kohust räägi sina, et võiksid õigeks saada. Jumal lubab lihtsalt, et tule minu juurde, ta näitab sedasi, kui hea on. Läheme 44. peatükki ka veel natukese. Aga nüüd kuule, Jaakob mu sulane ja Iisrael mu valitu. Su ema ihus valmistaja, sinu aitaja. Ära karda mu sulane, Jersun mu valitu. No, siin on see, öeldakse, et see on nagu Iisraeli selline aunimi vahest, aga siin on tegelikult räägitud ka sellest, et see Jersun tähendab, et otsekohine Jaakobil oli pandud ju nimeks see petlik, aga et siis on räägitud, et ta saab otsekohene. Sest mina valan Janusele vett ja kuivale voogusid. Ma valan sinu soo peale oma vaimu. Usu täna sedasi ka, et Jumal tahab meie laste ja meie laste peale valada oma vaimu. Sinu järglaste peale õnnistuse. Nagu veevoo, Jumal on see, kes seda teeb. Et nad võrgsuksid roogude vahel, otse kui remmelgad. Üks ütleb, mina kuulun issandale, teine nimetab ennast Jaakobi nimega. Ja kolmas kirjutab oma käe peale issanda oma. No, üks teine tõlge ütleb veel ilusamini, meie ei sodi ise ennast, me ei kirjuta enda peale, eks. Aga siin on öeldud seda, et kes kirjutab oma käega, issanda oma. Tead, nii tore on näha neid lapsi ja lapsiga, ma vaatan seda, nad joonistavad neid piltisi, nad kirjutavad neid Jeesusest, nad teevad neid ristisid, nad teevad seda oma käega. Oma käega nad teevad seda ja sellepärast see on võimas tegelikult, Jumal paneb seda kõike tähele ja nõnda ütleb Iisraeli kuningas, tema lunastaja, mina olen esimene viimne, ei ole muud jumalat kui mina ja kuidas siin veel see lõik lõpeb, te olete minu tunnistajad, kas on muud jumalat, ei ole muud kaljut, mina küll ei tea ja nii ta on, palju ilusat on siin veel. Aga tõuseme ja oleme palves. Isa, me täname sind, et sinu sõna on nii hea. Isa, me täname sind, et sa oled täna julgustanud selles meid.
et sa oled tegemas kõrbesse teed. Jumal, me täname sind, et lahendused on olemas nende jaoks, kellel on praegu kuib, kellel on kõrb, kellel ei ole lahendus. Jumal, me täname sind. Me täname sind, Jumal, et sinu lahendused tulevad võimsalt. Isa, me ei kaota usku, vaid me oleme usus, et sina tood imelisi lahendusi just selles praeguses ajas. Jumal, me täname sind, et sa oled tõotanud seda, et sina võtad need paganate rikkused ja sina tood need oma rahvale. Isa, kiituse, tänu ja ülistus sulle. Me täname sind, Jumal, et sa oled see sama Jumal. Me täname sind, Jumal, et sa oled läbi aegade tegelikult toonud lahendusi, kus maailm ütleb, et ei ole lahendust ja asi on halb, siis Jumal, sinu lahendused on tegelikult väga lähedal. Jumal, meie anname au kõik sinule. Me otsime sinu juhtimist, sinu lahendusi. Isa, me täname sind, et me võime täna lihtsalt neid asju rääkida usus siin välja. Isa, me täname sind, et me võime paluda täna nende paikade pärast, kus on veed hävitanud, kus on tuli hävitanud ja kus on inimesed oma küsimustega sinu ees. Aga isa, me täname sind, et sina ei peida seda meie eest. Isa, me täname sind, et sa prohvet Joeli kaudu rääkisid nendest asjadest, kus tuli oli hävitanud tegelikult ja kus asjad olid sündinud, kus olid lubanud nendel asjadel sündida. Aga me täname sind, Jumal, et selle järel tegelikult tuli see aeg, kus sa valasid välja oma vaimu kõige liha peale, kus tuli see rõõm. Isa, me täname, kiidame, ülistame sind, et need asjad on jälle ja jälle sündimas. Isa, me täname sind, et see kõik nagu kordub, see kordub inimpõlvede ajal. Ja sellepärast täname sind, Issand, et me võime praegu paluda, et meie, kes me elame selles ajas, et me ei kaotaks oma võimalusi, et me saaksime need võidud kätte, need õnnistused kätte, et meie endi, meie perede ja meie maa ja rahva jaoks. Isa, kiituse, tänu ja ülistus sulle Jeesuse nimel. Amen.